Mun kita nang awam, ingatakan sambil maca la ilaha. Nah, dan hantakannya belain. Nah, kalau Naqsabandiyah, ya kah, dari pusat naik ke atas, ke kanan dan ke kiri, ya kah? Nah, itu Naqsabandiyah ta. Jangan kait anu, undang manau. La ilaha, kayak itu ya kah? Nah, itu ngarannya. Itu undang manau. Ya kah? Nah, ingatakan lah bila la itu ke kanan, ya kah? La ilaha illallah itu nang awam ta. Ya kah? Ulun guru, yang penting taputar kepala jar. Kan iya banar itik mah, undang manau. Allahumma shalli Muhammadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa nabiyina Muhammadinir Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahlil baitil kiram was sahabah wa qarabah wa tabi'in wa juriyatihi ajma'in, summa ila sayyidina Hasanil Basri, summa husanin sayyidina Abul Qasim Junaidi Al-Baghdadi, summa husanin Qutbur Rabbani Sayyidur Rahmani Sri Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri As-Samman Al-Madani wa Syekh Abdul Somad Palembang wa Syekh Abdul Wahab Bugis wa Syekh Abdullah bin Daud Al-Fatani wa Syekh Abdurrahman Misri wa Syekh Ahmad Ar-Rifai wa Syekh Ahmad Al-Badawi wa Syekh Ibrahim Ad-Dasuki wa Syekh Abu Hasan As-Sajili wa summa husanin Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Sahibul Kalampain Al-Banjari, summa husanin ruhi Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Darussalam Al-Banjari wa Syekh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi Al-Makki wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil wa Syekh Abdul Hamid Pasuruan wa Syekh Muhammad Saman Mulia bin Haji Mulia wa Syekh Muhammad Salman Jalil bin Abdul Jalil wa Syekh Murabin wa Birruhina Qutbuz Zaman Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sahibu Sakumpul wa usulihim wa furu'ihim, summa husanin ruhi minal hadirin wal ghaibin minal khaddamil jinni wal insi, annallaha yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yuli darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid dini wad dunya wal akhirah wa yubarik lana ya Allah fi auladina wa dzurriyyatina wa majalisana wa yarzuqna ya Allah birrahum wa yahfaduna wa yahfaduhum min fitnah hajja zaman. Ya Hafiz, ya Hafiz, ya Hafiz, ihfazna wa jamil ahli wal iyal min jamil afat wal ahad wal adiyat wal baliyat. Allahumma ja'al majlisana majlisan istiqamah fi taatillah wa rasulillah. Allahumma ja'al majlisana majlisan anwar dunya wal akhirah. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafar min ba'di tafarran ma'suma wa akhtim lana ya Allah bis salihati a'malana wa tawil amrana fi khair wa lutfi wa afiyah. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salih wa ila hadratin nabil Mustafa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyyina wal mursalina, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyyina wal mursalina, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Adam wa sayyidina Nuh wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Musa wa Sayyidina Isa wa ma bainahum nabiyina wal mursalin. Allahi wa salamuhu alaihim ajma'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah malam ini kita akan memperdengari daripada manakib Abah Guru Sekumpul, yaitu haul beliau yang ke-17. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan manakib ini, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hati kita ditambah cinta dengan seluruh ulama, dengan wabil khusus dengan Abah Guru Sekumpul, dan mudah-mudahan kita diselamatkan di dunia dan di akhirat dengan berkat wali-wali Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi temanya malam ini yaitu adalah pembacaan manakib Abah Guru Sekumpul. Untuk menyambut peringatan haul beliau yang ke-17 yang insya Allah tidak diadakan di Sekumpul karena ada himbauan dari pemerintah, ditakutkan ada lonjakan massa sehingga terjadi lagi virus COVID-19, dan ada pemberitahuan diumumkan diadakan di daerah masing-masing. Nah, ya kah? Nah, mudah-mudahan kita seberataan terhindar daripada COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman li mahabbatihi wa aqama qauman li khidmatih. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin al-aminu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dzalika huwal fawzul azim. Wa qala aidan, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala habibuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala min ba'di Salih Dzikrul auliya tatanazzalur rahmat. Sadaqallahul azim, sadaqa rasul nabil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba, fahadhihi waraqatun qalilah tahtawi ala ma ma'aniya jazilah wa manaqiba azizah lil arifir rabbani wal alimi samadani abil badali alladhi yatba'uhu tanali wa yarji'u ilaihil ghali. Syekh Tariqat As-Sammaniyah fil Mantiqatil Banjariyah wa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa sammainaha Bughyatal Muhibbin. Nas'alullah, nas'alullahal karim, nas'alullahal karim al-mannan, wa natawassalu binabihi sayyidi wali adnan ay yaj'ala naf'aha daimas salam bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadza ila akhiriz zaman wa yuballighna biha ila fasihil jinan darin ni'mati wal imtinan. Amin ya rabbal alamin. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah yang telah memilih ia akan satu kaum untuk mencintai daripada mendirikan ia akan kaum yang lain untuk berkhidmat atau membantu kepadanya. Maksudnya, ada suatu kaum yang Allah ciptakan di setiap zaman di mana kaum itu akan menjadi pimpinan bagi kaum yang lain. Ya kah? Dan ada sebagian kaum yang lain itu membantu kepada kaum yang dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala pimpinan di suatu kaum. Wabil khusus yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Salawat dan salam atas penghulu kita, pimpinan kita, Nabiul Huda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, penghulu kita, Nabi yang sangat mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atas segala keluarga dan sahabatnya sekalian. Amin ya rabbal alamin. Jadi tujuan membaca manakib ini tidak lain dan tidak bukan, yaitu mengamalkan daripada ayat Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan mengamalkan daripada hadis Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahab." Wa qala aidan, "Man ahabba syai'in kathurat dzikruh," au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, dengan adanya pembacaan manakib ini, kita mengingat-ingat kembali perjuangan Abah Guru Sekumpul dalam menyebarkan agama Islam. Dan ya kah, kita membaca manakib ini mengamalkan daripada firman Allah, yaitu sebagai pengingat kita, timbangan kita, agar kehidupan kita menjadi lebih baik. Ya. Dan mengamalkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahab." Barang siapa cinta dengan seseorang atau cinta dengan sesuatu, maka ia akan dikumpulkan bersama sesuatu tersebut. Dan termasuk sesuatu adalah daripada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bukti cinta kita kepada Abah Guru Sekumpul, mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama beliau. Amin ya rabbal alamin. Dan lagi hadis Nabi, barang siapa mencintai sesuatu atau seseorang, maka ia banyak menyebutnya, maka ia banyak menguya-nguyanya, maka banyak ia, napa? Napa? Memuji akan kebaikannya. Allahumma salli ala Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, hamba yang dhaif bernama Muhammad Munawar bin Ahmad Ghazali menghimpun daripada beberapa riwayat hidup Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan karangan hamba yang kecil ini mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi sebab dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik orang yang membacanya maupun orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Hamba memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih Allah dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali atau kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkhususkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan seseorang hamba untuk membawa sir, untuk membawa rahasia ketuhanan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghampirkan orang tersebut kepada Allah dengan sebab pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk kita ditolong Allah pada malam hari ini, ya kah, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kaki kita melangkah untuk menuntut ilmu, memperdengarkan daripada manakib yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Ujar guru kami, tidaklah sesuatu kaum itu hadir dalam suatu majelis di mana majelis itu dibacakan manakib, kecuali roh orang itu telah dipanggil oleh Abah Guru Sekumpul untuk berkumpul di tempat tersebut. Amin ya rabbal alamin. Kada mesti kita ka Sekumpul sana, kada mesti, ya kah? Han, kalau pang kita di musola, di rumah, ya kah, diadakan anu seadanya, ya kah, badua batiga hadir, nan dibacakan manakib ni nak ai, manakib Abah Guru, ini jasa sidin, ya kah? Arti manakib itu, ya kah, mengingat-ingat jasa, ya kah, mudahan kita kawa menuruti. Kada kawa banyak, sedikit. Kada kawa sedikit, Jangan kada dituruti ya kah, sedikit barang ya kah. Allahumma sholli ala Muhammadin. Nah, di antara nang insya Allah kena kita bagiakan, kita ucapkan terima kasih kepada Ustadz Azmi ya kah. Mudah-mudahan dibalas Allah dengan lipat ganda kebaikan ya kah. Ini ada nasihat Abah Guru Sekumpul sebelum sidin wafat dan mudahan kita kawa amalkan. Nah, amin ya rabbal alamin. Dan tadi di mukaddimah ulun membacakan sedikit daripada perkataan orang-orang saleh, barang siapa atau di mana saja dibacakan manakib daripada wali Allah, maka Allah turunkan rahmat di tempat itu. Arti rahmat apa? Kasih sayang Allah. Nah, di antara kasih sayang Allah, Allah ampuni dosa-dosa orang tersebut ya kah, dan Allah angkat daripadanya ya kah berbagai macam musibah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat berbagai macam musibah pada diri kita ya kah. Kita doakan juga yaitu Habib Amrullah Bahsin, beliau terkena kecelakaan tadi ya kah di daerah Cempaka. Kita hadiahkan surah Al-Fatihah, mudah-mudahan selamat beliau ya kah, dan berkat pertolongan Allah ya kah. Al-Fatihah. Habib Amrullah Bahsin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Dan hamba, ujar Guru Munawar, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Ia mengaruniakan atas kita dengan mengimani, arti mengimani percaya, barang yang mendatangkan dengan Allah oleh para nabi, artinya Allah Subhanahu wa taala ya kah memberikan sir, memberikan rahasia ketuhanan kepada para nabi, para walinya dan segala orang-orang soleh ya kah, dengan membawa rahasia dengan bangsa ketuhanan, artinya urang sidin nang menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang menyampaikan ajaran Allah para nabi dan rasul, menyampaikan ajaran para nabi dan rasul para alim ulama, wabil khusus yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Dan Allah Subhanahu wa taala menolongi akan kita untuk mengikuti jalan mereka itu semua yang terang lagi mulia. Dan hamba memohonkan rahmat dan salam atas penghulu kita, ujar anu pengarang kitab ya kah, mudah-mudahan rahmat Allah, mudah-mudahan salam ya kah selalu tercurahkan kepada Nabil Huda Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yang sujud kepada Nabi Muhammad segala malaikat, sedangkan Nabi Muhammad masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir. Kan kada gegempangan. Kenapa malaikat itu disuruh sujud kepada Nabi Adam? Arti sujud memuliakan, ya kah? Karena di dalam tulang sulbi Nabi Adam terkandung nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan itu sebabnya tuh, ya kah? Kenapa disuruh sujud oleh Allah seluruh malaikat, seluruh iblis? Rupanya disuruh menghormat karena di dalam tulang Nabi Adam terdapat napa? Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kenapa Nabi Adam menjadi mulia. Itu sebabnya kenapa alam semesta dijadikan Allah Subhanahu wa taala, karena nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahalladzi laulahu ma khalaqta ardan aw sama. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, tidak diciptakan tujuh lapis langit bumi dan tujuh lapis apa? Tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi atau alam semesta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fi sabilin nurani, dan atas keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segala orang yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang sangat terang benderang, itu agama Islam. Ujar pengarang kitab, kemudian daripada itu, maka ini adalah sebagian manakib riwayat hidup Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan kasih sayangnya, mengampuni dan meridhai bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Abah Guru Sekumpul adalah seorang yang sangat alim lagi mengamalkan ilmunya, seorang arif billah. Ada sebagian ulama mengatakan arif billah itu ada dua pemahaman. Nang pertama, orang yang dikenalkan dengan Allah, yang kedua, orang yang kenal dengan Allah. Amun Allahnya yang memperkenalkan diri, kada salah lagi. Tapi amun kita nang handak mengenal Allah, kadang-kadang salah. Kenapa sebabnya? Kekurangan. Kekurangan. Tapi kalau orangnya yang mengenalkan diri, maka tidak sedikit pun salah. Tapi kalau kita yang handak mengenalnya, mengenal Allah maksudnya, kadang-kadang kekurangan. Syarat mengenal Allah yang pertama dengan ilmu. Tapi kalau Allah memperkenalkan zat sidin, kada usah pakai ilmuwan. Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah, jar Tuhan, nampakkah kada aku? Han, Allahumma shalli ala Muhammadin. Seorang yang soleh tenggelam dalam mencintai Allah. Arti tenggelam itu kada nang timbul tenggelam, ya kah? Kada timbul tenggelam. Dasar bujur makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Rasulnya tenggelam dalam mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar kita tenggelam dalam nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat. Arti menghimpun di sini urang nang bisa napa? Urang nang bisa menjalankan nang zahir dan menjalankan nang batin. Syariat itu nang zahir, apa napa ngarannya? Hakikat itu nang batin. Hasilnya ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin. Seorang ulama yang dimasyhurkan, arti masyhur dikenal, bukan handak minta kenal orangnya. Bahasa kita wahini viral, ya kah? Viral. Abah Guru Sekumpul bahari viralnya, ya kah? Kada nang pakai elektronik, kada. Tapi Allah bisikan ke dalam hati-hati orang-orang nang sudah sampai ke makam ma'rifatullah, agar napa? Agar Abah Guru Sekumpul dikenali, ya kah? Di antaranya nang pertama kali menyebut Abah Guru Sekumpul wali adalah Habib Abdullah Barakbah. Yang kedua, Kiai Haji Muhammad Zainal Ilmi Dalam Pagar. Allahumma salli ala Muhammadin. Yang kedua, iya kah? Apabila seseorang itu sudah dimasyhurkan Allah, tidak ada yang dapat, napa ngarannya, memadamkan kemasyhuran Allah. Ujar Qur'annya, napa ninta, "Wa tuzillu mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, biyadikal khair, ala kulli." Nah, meskipun satu dunia menghinakan sidin, tapi Allah hendak memuliakan sidin, kalah seduniaan, ya kah? Dengan apa? Dengan apa? Dengan kemuliaan Allah. Tapi misalnya satu dunia hendak memuliakan sidin, sedangkan Allah hendak menghinakan sidin, kada kawa satu duniaan tadi, ya kah, melawan kehinaan Allah. Allahumma salli ala Muhammadin. Minta, nya Abah Guru Sekumpul ini, ya kah, banyak macam-macamnya ya jua, ya kah, banyak musuh sidin, banyak nang itu tah perjuangan sidin. Karena, ya kah, orang yang mulia itu tidak pernah lepas daripada napa? Daripada uji coba. Nah, itu contohnya Nabi Muhammad aja tuh orang nang mulia, ya kah, masih ada aja yang memusuhi sidin. Maka wajar kita sebagai orang nang kada mulia dimusuhi orang. Allahumma salli ala Muhammadin. Nama ayah beliau yaitu Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Manaf bin Haji Muhammad Samman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari radhiyallahu an. Mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan ridho kepada mereka sekalian. Amin ya rabbal alamin. Dan nama ibunda Abah Guru Sekumpul yaitu Hajah Masliah binti Haji Mulia bin Muhammad Muhid. Kalau di sini, ya kah, Abah Guru Sekumpul itu, abah sidin dan mama sidin itu satu datu atau sepadatuan, padatuan yang kelima daripada Al-Alim Allamah Mufti Muhammad Khalid. Nah, jadinya sidin ini ujar kita basapupuan aja. Nah, basapupuan, ya kah? Abah sidin basapupu dengan mama sidin, boleh aja. Itu sapupu sakali, dua kali, tiga kali, ampat kali, lima kali, maginnya boleh, ya kah? Kajajauhan dah. Allahumma salli Muhammadin. Nah. Dan sebelum Abah Guru Sekumpul dilahirkan, ketika mama sidin mengandung Abah Guru Sekumpul, ya kah, di dalam mimpi turun bulan purnama ke dalam pangkuan mama sidin. Nah, turun bulan purnama. Tahu pian bahari mimpi apa, Bu, bahari? Bulan jua kah mimpi napa kah bahari ninta? Ini mama sidin, ya kah, mimpi, ya kah, dituruni bulan purnama ke pangkuan sidin. Sebagaimana mimpinya Nabi Allah Yusuf, ya kah? Ha, Nabi Allah Yusuf itu, ya kah, mimpi melihat matahari, bulan, dan 11 bintang sujud kepada Nabi Yusuf. Itu takwilnya, ujar guru kami, tandanya urang itu menjadi urang nang mulia atau urang besar. Nah. Dan sebagian juga mengatakan ketika mama Guru Sekumpul ini mengandung abah Guru Sekumpul, kada rasa mengandung. Rasa kadida nang di parut ni, rasa kadida, ya kah? Seakan-akan kada mengandung, nyaman bawaannya. Kenapa? Itulah semata-mata pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama seperti Rasulullah. Rasulullah itu hamlan khafifan, ya kah? La tajidu lahu siqala. Rupanya ada jua wali-wali Allah nang diolah nang demikian itu, ya kah? Han. Allahumma shalli ala Muhammadin. Dan, ya kah? Abah mama Guru Sekumpul yang ini Allah berikan kemuliaan. Misalnya siang tadi sidin handak makan buah apel. Nah, ketika sidin guring, sidin bermimpi memakan buah apel. Misalnya siang tadi handak makan buah kurma, maka malam itu sidin dimimpikan Allah makan buah kurma. Jadinya sidin, apa, Allah Subhanahu wa Ta'ala menolong mama Guru Sekumpul, ya kah, agar mencicipi buah di dalam mimpi. Dan ketika bangun tidur, terasalah buah itu pernah dimakan oleh bundanya ayah Guru Sekumpul. Allahumma shalli ala Muhammadin. Itu kemuliaan, karena kemuliaan Allah ini Allah berikan kepada siapa saja yang Allah inginkan, ya kah? Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah. Dan Abah Guru Sekumpul dilahirkan pada malam Arba. Urang bahari nyambat Rabu tu Arba. Isnin, ya kah? Salasa, Arba, Khamis, Jumat, Sabat, Sabtu, yang terakhir hari Ahad. Kita wahini Minggu, ya kah? Kan? Hari Minggu jar. Makanya amun kawalah pian misalnya sambat hari Ahad. Apa Ahad artinya? Apa arti Ahad? Qul huwallahu. Hari nang satu, kada handak du. Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah, nintu. Makanya ada dalam dunia tasawuf itu makam ahadiyah. Makam tidak ada titik dan tidak ada huruf, ahad ngarannya. Setelah ada titik, nyata aku yang pertama. Setelah ada alif, kawa disambat ngarannya Allah. Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah, nintu. Tanggal berapa sidin lahir? Tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah atau bertepatan dengan tanggal 11 Februari 1942 sebelum kemerdekaan Indonesia. Abah Guru Sekumpul sudah dilahirkan, ya kah? Di dalam manakib nang sabutingnya ini, ya kah? Ketika Abah Guru Sekumpul dilahirkan, keadaan Banjarmasin, khususnya Martapura, dalam keadaan kacau balau. Kenapa sebab? Karena dimasuki oleh tentara penjajah. Yang pertama Walanda, nang kedua Jepun. Bahari orang menyambat Belanda itu Walanda, Jepang itu Jepun. Napa tadi? Lain kalkun, lainnya Jepun, ya kah? Jepang, ha, ya kah? Jepun. Tentara Japun, ya kah? Tentara Jepang, jar kita, ya kah? Nah, dibawa ke mana sidin? Dibawa ke Tunggul Irang. Karena ada dua daerah di Banjarmasin itu yang tidak pernah dimasuki oleh penjajah Belanda. Jangankan melangkah, melihat aja kada kawa. Yang pertama Dalam Pagar, yang kedua Tunggul Irang. Ini kampung bakaramat bahari. Kenapa disebut Dalam Pagar? Isinya ada Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah Sahibul Kalampayan Al-Banjari. Ada Datu Kalampayan. Yang kedua, kenapa disebut Tunggul Irang? Ada wali besar. Ngaran sidin yaitu ada nang menyambat Haji Abdurrahman, ada menyambat Syekh Zaini. Nah, tapi nang masyhur, kenapa Tunggul Irang itu tidak dimasuki penjajah? Karena ada guru besar berpangkat wali yang bernama Haji Abdurrahman atau disebut dengan Guru Adu ngaran sidin. Nah, dua tempat, makanya dua tempat ini bakeramat, saking bakeramatnya jua wayahini ya kah umpat jua tanggalam. Kebanyakan anunya wayahini ya kah? Kenapa? Sebab maksiatnya. Maksiatnya umpat tanggalam jua ya kah? Tanggalam Tunggul Irang kada gampangan, ha. Bahari kan jangankan penjajah ya kah, api aja takutan, tapi rahat sidin meninggal, Tunggul Irang itu bahari pernah kebakaran, menjadi lautan api. Hanya satu makom yang kada kebakaran, yaitu makam keluarga daripada Kiai Haji Badruddin. Itu kan sekeluargaan itu, kada disentuh api, nang lainnya tabakar semuanyaan. Paham? Allahumma sholli ala Muhammadin. Nang kedua, kenapa disebut Dalam Pagar? Karena ada sebuah kisah, ya kah? Datu Kelampayan itu memagari kampung itu, ya kah, menggunakan tongkat sidin. Digaris sidin. Bahkan ketika tongkat itu digariskan oleh sidin, seakan-akan orang yang di luar kampung itu melihat ada pagar ganal. Ada pagar ganal. Kita kada handak kalah jua orang Kalteng. Ada ngarannya Kota Besi. Kada handak kalah jua. Dilihat Belanda besi aja. Iya kan? Kada handak kalah jua Kalteng. Napa ngarannya Kota Besi? Han, gitu kisahnya bahari jar. Kada kawa masuk buhan Belanda nitu ke kampung situ, ya kah? Kenapa? Pelihat banyak pagar besi, ya kah? Sakalinya napa ngaran kampungnya Kota Besi. Disingkat Kobes. Allahumma sholli Muhammadin. Paham? Dipagar oleh napa Datu Kelampayan dengan apa? Dengan tongkat sidin. Ada sebuah kisah pulang, saging dalamnya sidin menancap menjadi sungai. Sungai itu bergelar Sungai Tuan. Kenapa sebabnya? Karena dicucuk Datu Kelampayan dengan apa? Dengan tongkat. Sehingga menjadi sungai. Amun wali kadida nang mustahil, amun kita kada masuk di akal tu jar. Ham. Kada masuk di akal. Allahumma sholli ala Muhammadin. Nah, itu sebagian kenapa sebab dua tempat ini tidak dimasuki penjajah. Nang pertama Dalam Pagar, nang kedua Tunggul Irang, ada wali penjaganya di situ, ya kah? Nang pertama Maulana Syekh Arsyad, nang kedua Haji Abdurrahman. Nah, mudahan kita kawa ziarah tu, ya kah? Amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang di antara kita, ya kah, ada nang benajar, ya kah? Nah, ada orang betakon lawan ulun, "Guru, geretek hati apakah najar?" Kada. Nang najar tu nang diucapakan, "Bila ulun payu jual tanah, ya kah, ulun handak ziarah ke Sekumpul." Tu najar tu. Tapi bila hati aja bapander, "Bila payu tanah, anu handak ke Sekumpul." Soalnya kada jadi pian anu payu, tapi kada ingat misalnya, kada najar itu. Nang najar itu nang diucapakan. Bila ulun nah bisi anak lakian misalnya, kembar misalnya, handak ziarah ke Kelampayan, ya kah? Tapi di hati aja, itu lain najar. Najar itu nang diucapakan. Dan jangan, maaf inilah, maaf ulun, di antara perbuatan nang kita jangan, insya Allah kita rubah, jangan lagi benajar handak maandak kain kuning, jangan. Nukarakan kembang aja. Nang ada hadis tu kembang, bukan kain kuning. Orangnya nyatakan lah, "Ya Allah, nah ulun, misalnya, anu, anak ulun ada nang meranjah misalnya." Maksudnya ada nang handak, ya kah? Lain meranjah nang mobil tu lain, ya kah? Ulun, ya Allah, nah, benajar handak maandak kembang rampai di makam siapa misalnya, ya kah? Di makam siapa misalnya, jangan lagi kain kuning. Karena hadisnya itu mengatakan sepanjang kembang atau nang warna hijau itu ada di kubur seseorang, maka sepanjang itu jua nya memintakan doa. Paham? Mudahan kita handak merubah tah. Guru ulun bahari jar 6 meter, gasan sidin ja bahari guru ai. Gasan apa? Orangnya. Sidin kada makan kain, kada. Kalau pang misalnya dijahit sidin, ya kah, di wadah jahitan Ari situ misalnya maulah baju sidin kada jua. Allahumma sholli Muhammadin. Ham. Kada jua sidin menjahit, ya kah? Sidin itu memohon, mohon apa? Memohon doa dari tumbuhan nang hijau ada di kubur tersebut tuh nah. Han, Allahumma sholli ala Muhammadin. Han, mudahan kita handak merubah, ya kah? Guru jar, kada, ulun bahari 6 meter, guru. Wahini ulun 3 meter ja, guru ai. Begamatan merubahnya jar. Kada apa-apa jua. Allahumma sholli ala Muhammadin. Begamatan, ya kah? Ya kada kawa dipaksa pang kita bubuhan adat gitu, ya kah? Amun menantang adat, jangan tinggal di kampung urang. Bujur kah kada kah? Haram, bid'ah, mana kain kuning. La ilah. Nah, kada nang itu bagamatan kita, ya kah? Bagamatan. Kan kenapa gerang kita ini kebiasaan mandak segala kain kuning? Karena ujar urang Kalimantan, kain kuning tu kain kemuliaan. Amun di Arab itu kain hijau tu kain kemuliaan tak? Amun di daerah Jawa kain putih kemuliaannya. Han, amun kita adat orang Kalimantan kuning, ya kah? Bakaramat sidin tu jar. Ham. Allahumma sholli Muhammadin. Dan pian bila maandak di kekuburan, itihi jua kuburannya. Tu bakaramat sidin tu jar. Ii, anu, kajak baitihi jua, baitih-itih misalnya, ya kah? Kalau pina taandak di ana kuburan kucing. Ini kejadian di Rantau, ya kah? Tesambat ini daerahnya, ya kah? Anu jar, harum baunya jar. Soalnya napa? Kembang kopi. Kembang kopi harum lah, kalau di kebun kopi orang ada kaya anu kuburan. Jangan-jangan sidin tu bakeramat jar. Ujar ampun, diandak ai nah seminggu, diandak 2 minggu, ya kah? Ujar ampun kabun kopi, itu kuburan kucing ulun. Ham. Makanya kita hati-hati, ya kah, hati ha, hati. Allahumma shalli Muhammadin. Ham. Ih, bahapal, ih, maandak kain kuning. Ih, kan, bila pian ada hajat, ya kah, maaf, bukan ulun melarang kada, diganti, diubah jadi nang napa, kembang kah, napa pulang, racikan apa kita, daun pandan kah, ya kah. Tapi kalau zaman Rasulullah itu sidin, anu, palapah kurma. Itu zaman Nabi. Kadida sagala kambang bahari. Zaman Nabi, kalau kena pian maamalakan, kita jar kadida kurma Arab jar, kurma Kalimantan ai. Ditatak anu ujung sawit misalnya. Jangan. Murah aja di pasar sayur situ, ya kah, anunya, ih, kembangnya. Dan sekali lagi, jangan memutik kembang orang. Nah, jar, ih, memutik kada bapadah pulang, nah itu. Itu kada boleh nang kaya itu, ya kah? Kada bapadah bila handak minta. Han, Allahumma shalli Muhammadin. Mentang-mentang anu, subur di hadapan rumah orang, ya kah? Bapadah, kada, langsung aja, semua khususan ila ruh, ditabur ai. Kada boleh bapadah lah, bapadah. Han, bagamatan kita merubah, ya kah? Kada haram kada maandak kain kuning itu, tapi kadida anunya, Nabi kada mencontohakan, ya kah? Nang Nabi contohkan tumbuhan nang hijau. Dan ingatakan Bapak jamaah sakalian, bila pian batatanaman di kubur, diitihi. Jangan menanam jaring. Menanam sawit misalnya. Mun kita adat sini sawang, ya kah, pohon malati, itu tuh sepanjang pohon itu masih hidup, ya kah, sepanjang itu jua inya memintakan doa. Tuh kiasnya bahari tuh ulama ta. Makanya ada pohon sawang, wadah kita orang Kalimantan, ya kah. Kalau di Jawa tuh malati, ya kah. Napa-napa kah ditanami misalnya, asalnya segala pohon jaring ja misalnya. Ham. Allahumma shalli ala Muhammadin. Kan? Tapi ulun lihat di makam Abah Guru Sekumpul, ya kah, di makam Habib Epa, itu kadida pang tumbuhan nang ada napa? Kembang tu nah, kembang, ya kah? Kan kembang itu aja ta. Iih, Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah, mudahan kita handak mengganti, ya kah? Nah, kada haram kada, tapi itu pang adat kita, ya kah? Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dan selanjutnya pulang, ini pabila tuntungnya guru ai, banyak kekambangannya. Nah, selanjutnya pulang. Beliau, ya kah, dilahirkan di Tunggul Irang. Nah, dan selanjutnya ketika masih kecil, beliau itu ialah dididik oleh nenek beliau yang bernama Hajah Salbiah. Nah, nenek sidin ini menurut kisah nang ulun dapatkan itu dari urang-urang Martapura, ya kah, bubuhan ahli ketuhanan. Bubuhan ahli katuhanan. Tapi urang bahari ketuhannya dasar wani diuji. Ya kah? Ham. Bejalan di atas banyu, kopiah kada basah. Mun kita, ya kah, dasar bahari, ya kah, ujar urang bahari banyu kada memberikan bekas, artinya kada bisa membasahi. Diamalakan tuh orang bahari, ya kah, dasar bujur. Amun kita wayah ini, ya kah, kebanyakan amalan sedikit keyakinan. Amun bahari sedikit napa amalan banyak keyakinan. Nah, pian handak tahulah, Habib Basirih nintu, ya kah, baguru kepada napa, Mufti Jalaluddin Jamaluddin. Jamaluddin. Belajar sabuting sifat 20 Habib Basirih itu satahun maamalkan wujud. Wujud artinya ada, nang lain kadida. Ya kah? Bukti wujud ada, aku ada. Bila aku kadida, kada mungkin aku bisa menyatakan wujud. Ha. Amalannya la ilaha illallah, hatinya la maujud illallah. Orang bahari nih, ya kah? Orang bahari, wayah ini, muntung la ilaha illallah, hati kamanakah bajalanan orangnya. Amin. Nah, amun kita ingatakan nih pesan guru ulun, nang kita nang awam, apabila muntung mengucapkan la ilaha illallah, hati mengata la ma'bud illallah. Itu orang awam toh. Adapun orang nang sudah tinggi ilmunya, itu mereka akan menyatakan la ilaha illallah, la maujud illallah. Ah, itu ta. Mun kita nang awam, ingatakan sambil maca la ilaha. Nah, dan hantakannya belain. Nah, kalau Naqsabandiyah, ya kah, dari pusat naik ke atas, ke kanan dan ke kiri, ya kah? Nah, itu Naqsabandiyah ta. Jangan kait anu undang manau. La ilaha illallah, kayak itu ya kah? Nah, itu ngarannya. Itu undang manau. Ya kah? Nah, ingatakan lah bila la itu ke kanan ya kah? La ilaha illallah itu nang awam tak? Ya kah? Ulun guru, yang penting taputar kepala jar. Kan iya banar itik mah, undang manau. Allahumma shalli Muhammadin. Dan nenek sidin ini mengajarkan jikir kepada Abah Guru Sekumpul ya kah? Napa ngarannya dididik dari lagi halus. Napa nang dididik sidin? Nih, didikan sidin. Dangarakan, mudahan kita kawa maamalkan. Didikan nenek Abah Guru Sekumpul kepada beliau, muraqabah dan musyahadatul zat wajibal wujud. Apa itu guru muraqabah? Merasa dekat dengan nang ampun wujud. Apa arti wujud? Ada orangnya. Sampian ni ilmu fikih lah. Sampian ada kah kadida? Ada secara fikih ya kah? Tapi ada nang maha ada. Adanya aku karena diadakan. Nah, itu tarus diingatakan to. Nang maha ada adalah Allah. Aku pang diadakan. Aku ini hamba, ya kah? Aku ini hamba, aku ini abdi, sedangkan Allah Rabbi. Allahumma shalli ala Muhammadin. Itu jadi ajarkan Abah Guru Sekumpul, ya kah? Kada usah nang ni nak lah. Ni nak ai, kadida kita ni nak ai. Nang ada hanya Allah, ya mamaunya kena tak. Ya, dari tangga nang lebih bawah, ya kah? Kayak mana nang lebih bawah? Nang pertama, nak, Tuhan kita Allah, Nabi kita Nabi Muhammad. Itu nang paling awal tak? Nang paling awal. Kada usah nang diajarkan nang ini nak lah, kita ini adalah Jamalullah. Ni bila Abah sarek Kaharullah ni nak ai. Kada pahamnya. Kada paham. Amalkan apa dari nang bawah-bawah. Bila sudahnya paham, ajarakan anta Allah wujud, Allah kidam, Allah baqa. Biarakan hanya hafal ngitu ya kah? Daripadanya hafal lagu misalnya, lalai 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 panggil aku. Ha, me hafal. Allahumma shalli ala Muhammadin. Nah, nang pertama kali dididik ya kah anak mengenal, dikenalkan dengan Allah. Bu. Napa didikan nang pertama kali, Bu? HP kah, guru? Nya guru ajar anak ulun tuh bila kada dijulung HP guru ai, tapi alhamdulillah pang bagus guru ai. Bila dijulung HP nah ulun cari nang pengajian itu guru nah. Suka banarnya selawatan guru sampai tuh guring-guring guru ai. Sampai ulun umpat guring guru ai ha. Saking nyamannya ya kah? Kada salah nih tuh bujur aja ya kah? Tapi jangan nang pian setelakan film nang bekelahi misalnya ya kah? Film nang tinggal kotang misalnya ya kah? Tuh jangan itu. Nya ada nang film nang itu nah. Ih, ditampayakan anak nih kenapa nih ma jar? Rabit kah bajunya? Kada nak ai, fashion nak ai. Nah lah ya kah? Allahumma shalli Muhammadin. Kan. Setelakan mengaji ya kah? Han, setelakan mengaji. Bahkan ada ustazah ulun itu ya kah? Ketika sidin mengandung, sidin setelakan kenapa? Anu surah Al-Kahfi. Ketika sidin melahirakan, anak sidin itu umur 5 tahun hafal surah Al-Kahfi. Allahumma shalli Muhammadin. Kenapa hafal surah Al-Kahfi? Dari dalam kandungan sudah diajarkan dah. Kemudian pada saat lagi halus sudah dibacakan, nah ini nak lah, ini alif a, ini alif patah a, alif kasrah i, alif domah u, a i u, ba patah ba, ba kasrah bi, ba domah bu. Bisanya sudah hanyar baca pulang anu alif apa, Al-Fatihah, alif lam mim, tuntung sampai surah Al-Kahfi, disuruh mamanya bagamatan mahapal. Nang pertama nak lah, malam pertama, ayo belajar. Napa? Hafalkan surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san sadid. Sampai berapa ayat tak surah Al-Kahfi tak? Berapa ayat tak? 110. Sehari berarti berapa hari itu mahapalannya tuh anak halus tak? 110 hari. Tapi amun nang kekanakan itu masih bersih memorinya. Kada tapi banyak mun kita nang sudah orangnya membaca doa kunut sasat. Nang sasat masih mending ada lai-laitnya belakangnya anu. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tapapalait, wa hati mau ke mana? Bukan tuh kita ya kan nang sudah tuha ngalih bahapal. Tapi amun nang lagi anum uma nyamannya ya kah? Artinya anak pian nang masih halus itu masih bersih banyak, sedikit anunya ya kah? Memorinya masih banyak bisa menampung ya kah? Han, itu tuh makanya jangan pian bingung. Ketika Abah Guru Sekumpul 7 tahun hafal Quran. 10 tahun, ada yang mengatakan jua sidin hafal tafsirnya. Umur 25 hafal kitab Ihya Ulumuddin ampat jilid, maka sejilid sini ganalnya. Allahumma shalli Muhammadin. Oh, kita ada kan hafal. Orangnya ada kita nang hafal. Alhamdulillah Al-Fatihah guru ai. Karena Al-Fatihah tuh guru ai kesimpulan. Wan, hafal Al-Fatihah aja. Allahumma shalli Muhammadin. Itu gin alhamdulillah. Hah? Ulun guru ai jar, anu pang rasa terlambat pang ulun sudah tuha. Kadida istilah terlambat belajar ya kah? Kadida istilah terlambat. Nah, ini ulun bagiakan karena sudah sampai waktu Isya. Ini ulun bagiakan pesan Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita kawa mengimplementasikannya. Ah, bahasa laut gitu ya kah? Mengamalkannya bahasa kita ya kah? Mohon dibagiakan. Nih, mohon dibagiakan. Allah. Nah. Wasiat, ujar kita, papadah, ya kah? Papadah Abah Guru Sekumpul. Nang pertama, menghormati ulama dan orang tuha. Nah, kenapa menghormati ulama? Karena mereka ini adalah pewaris para nabi. Kenapa orang tua perlu dihormati, wajib dihormati? Karena dengan berkat mereka inilah kita ada di alam dunia. Paham? Ya kah? Yang kedua, ini kita langsung gerak cepat aja ya kah? Baik sangka terhadap muslimin. Artinya baik sangka ya kah, nang lain baik, ulun nang kada baik tu nyaman tu maamalakannya. Melihat preman, ya Allah, mungkin sampai sini ja premannya ketika handak meninggalnya mengucapkan dua kalimat syahadat, ulun pang belum tentu, kada tahu jua ulun ni. Kan? Ujar Abah Guru Juhdi, nang paling nyaman ya kah baik sangka itu kaya ini aja, memandang orang lain lebih baik daripada diri sorang. Nang ketiga, murah hati. Murah hati itu jar kita anu, hati nang ini, hati nang kada pamurunan. Nah, kita. Nang keempat, murah harta. Ya kah, nyaman babari-bari. Gasan apa? Gasan pembangunan masjid, gasan pembangunan madrasah, sekolah, pondok pesantren, ya kah? Gasan apa? Kemanusiaan. Han. Yang kelima, manis, manis muka, bukan diandaki gula, bukanlah, ya kah? Manis muha, senyum, kada perangotan orangnya. Kada perangotan ya kah? Tapi ingatakan, manis muka ketika ada kawan ya kah? Jangan senyum sorangan. Dangar jua kah? Iya, ih, dengan urang senyum ya kah, manis muha. Karena urang manis muha ini dalam kitab Alim Muta'alim parajakian. Nah. Nang keenam, jangan menyakiti orang lain, baik itu menyakiti secara fisik, menyakiti secara perkataan, atau menyakiti hatinya. Barang siapa menyakiti jahir urang, maka urang itu sama dengan menyakiti Allah, menyakiti napa? Menyakiti baginda Rasulullah. Kenapa? Sebab karena asal segala sesuatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari jasad sampai ke ruh, ampun, dari Nabi semuanya tak, ya kah? Bujur aja, abah jasad Nabi Adam, abah ruh Nabi Muhammad, ya kah? Tapi hakikat segala sesuatu Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammadin. Nang ketujuh, mengampunkan kesalahan orang lain, artinya orang minta maaf dimaafakan. Orangnya, ulun minta maaf dengan pian. Kada. Kada. Tahulah sakit, tahulah aku ni sakit. Padahal pian handak tahulah, seburuk-buruk makhluk, lebih buruk daripada Firaun dan iblis, ya kah? Orang nang kada bisa memaafkan kesalahan orang lain. Nah, nang keberapa pulang? Nang kelapan, jangan bermusuh-musuhan, baik dengan orang Islam atau dengan bukan orang Islam. Kalau ya orang Islam ja jar, aku kada memusuhan dengan inya jar, tapi dengan orang Kristen dan orang Hindu aku memusuh jar, jangan. Ya, jangan. Ini jangan bermusuhan dengan siapa saja. Bahkan amun kawa dengan musuh kita. Karena sesungguhnya musuh kita itu diri kita sorangan, bukan nang lain. Adapun iblis, ya kah? Iblis tu kalah dengan bacaan. Adapun nafsu kalah dengan mengingat mati. Allahumma shalli ala Muhammadin. Yang kesembilan, jangan tamak. Ujar bahasa kita itu tamak di sini, ya kah? Rakus. Orangnya rakus. Disediakan prasmanan, seprasmananan habis. Serakah, ya kah? Jangan. Amun serakah dengan ilmu boleh. Di mana majelis didatangi sidin tarus. Boleh serakah dengan ilmu, ya kah? Nang kada boleh serakah dengan apa? Dengan dunia. Ulun jar bisi dunia jar, saking serakahnya kaki jadi kepala, kepala jadi siang jadi malam, malam jadi Allahumma shalli Muhammadin. Yang ke-10, berpegang kepada Allah pada kabulnya segala hajat. Kan? Jangan ke dukun, ya kah? Yakin aja, iyyaka na'budu wa iya. Nah, yang ke-11, yakin keselamatan itu terdapat pada kebenaran. Bahasa Arabnya, bila handak selamat, ya kah? Bila handak selamat, umpati jalan nang benar atau al-haq. Nah, umpati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kena pian laminating, ya kah, tempel di hadapan lawang, mudahan kawa maamalakan kita seberataan, ya kah, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, dan kita kada usah betahlil, ya kah, kita hadiahkan surah Al-Fatihah aja, ya kah, dengan Syekh Muhammad Jaini bin Abdul Ghani, dan insya Allah nanti betahlilnya di rumah Haji Baikuni, ya kah. Kita membaca kena kitab Isra Mi'raj dengan Manaqib Abah Guru, langsung betahlil, ya kah. Nah, nintu haulan ja kita, ya kah. Haulan pertama Abah Guru Sakumpul, nang kedua Habib Hamid, ya kah, anu, Bib, Habib Hamid, Hamidnya bin Ali, bubuhan Asegap, Bahsin Asegap, bubuhan anu, Bah Lega Asegap, ya kah, Habib Hamid yang di Sampit. Nah, itu kawan anu, kawan apa, kawan Pak Mun'im bahari. Nah, nintu. Nah, itu saja dapat ulun sampaikan. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa khususan li ruhi al-alim allamah bahrul fahamah qutbuz zaman Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani sahibu Sakumpul wa al-Habib Hamid wa jamil muslimina wal muslimin wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum kita tutup, marilah kita bersama-sama membaca doa husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Al-afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masya Allah, la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.